mosabisa mawu, mosatenga mbali, mosaopaso, kuswa kunena chilungamo kuti Malawi azitha kumaona kuti dziko lawo likuyenda mwanji wanji, kuchapa chapani koma ife tidzitsukuluza ndi kuyanika poyera 9 o'clock tsiku lililonse kuyambira lolemba mpaka lachisanu. Katsukuluza pa Rainbow Television Pokabasi. Timachokera zigawo zosiyana-siyana, ambirinso timatsatira zipani zosiyana-siyana, koma timati tikayang'ana kumwambaku kuntundaku makhala chinthu chimodzi chosangalatsa kuti ngakhale ndife osiyana pa zichitochito, ena kusapota Bullets, ena Wanderers, ena Man U, ena Arsenal, mulungu wathu ndi mmodzi. Chodabwitsanso mwezi ndi umodzi, dzuwanso ndi limodzi. Tikulandireni programu yathu ya Katsukuluza lero lachinayi, tsiku lomalizira kwenikweni mwezi uno wa June. This is the 30th. Dzina langa ndi Obre Kusakala, ndili ndi mzanga mtsukuluzi Jona Pankuku. Muli bwanji lero? Lero ndi bwino. Mukuonekatu. Lero ndi bwino. Kaya ino. Inenso ndili bwino ndithu. Chabwino. Tikuunika nkhani ziwiri lero. Yoyamba ndi yamkuti umene tidasunga dzana. Timakamba nkhani yokhudza malo mdziko muno. Kuti koma chationa nchiyani kuti mpaka dziko lathu priority malo tidziwapatsa anthu obwera. As a result akukhala malandilodi athu, as a result ena tikukanika kulipira mashopu mtauni. Why ainu ake alandilodi ngakunja. Yes. Amachita kukanika kupanga ma decision abwinobwino kuti atithandize malinganaso ndi mene ma business akuyendera mdziko muno. Yes. Tiunike imeneyi. Tiunikaso nkhani yokhudza zamadzera mphuno, mediocrity, myopic thinking, ndi dzina lililonse limene mungatchulero bola likhale losatukwana. Koma losonyeza kuti palibe chikuchitika. Eventually pakhalepo foto zokuti palibe chilichonse chimene chimachitika. Kunamu ameneyo Association of Malawi. Yes. Kuli dzibwana za mtundu, kuli dzibwana zochita kumapangitsa jenga kuti kodi iwowa ngotani. Adafuniranji maudindo kumene kuku, adawakakamiza ndani kuti khani pa mpando. Tiyambe ndi nkhani yokhudza malo. Jona, of late tapanga note kuti anthu amene ali ndi mphamvu yopereka kugulitsa malo, maploti ndi zina zotero. Yes. Pena pake ukaonetsetsa anayamba kupanga abuse maofisi awo. As a result Amalawi tikulira. Yes. Recently we have heard reports kunena kuti city center yekha kulilonga kuno 15% ya munthu mmodzi obwera. 80% ya limbi kublanta ya kuja anthu awiri basi obwera. Tikayang'ana ma area amu ndo machita kudziwa zoti nakumudi sitingakakhale. Ayi, alipo amene makhala kumeneko. Namu area 9 sitingakakhale. Ndi khungu lake limeneli mukayambira pati. Zitivuta. Awaso amene amagulitsa malo akamafuna kupereka malo maplot. Yes. Amachita kuona kuti awa tiyapatse, awa tisawapatse. Yes. Tikukhulupirira kuti kumakhala chinyengo chachikulu ku lands. Yes. Tikukhulupirira kuti kumakhala zinyengo zochuluka ku housing. Tikukhulupirira kumakhala zinyengo zotuluka ku ma council.
mdziko muno zimene zikupangitsa kuti amalawi avutike kwambiri ndipo asakhale ndi danga lokhala ndi malo mdziko lawo lomwe, akhale alendo, akhale ma illegal immigrants in their own country. kuyenda khuma kusowa pokhala, Yes. kukhala nalo khobiri umakuti ndiye ndikagule kuti ndi amakupatsa ku airwing, amakupatsa ku 25. akuluakulu ndimafuna kuocha pafupi mtaunimu ukapeza kuti kuli anthu kumeneko acha ndimanena tsiku lija kuti amakuuza kuti these houses imene yoti sikufuna kugula ufuna mangerenti, these houses are for the community. mbuyomu Asami Suleiman adalimba ku nyumba ya malamulo nkulankhula pa nkhani yokhudzana ndi zimenezi. Koma ipeza clip imene ya ilipo ndapatsa Christopher ndipo Mungu auza kuti kuti Christopher Okay, Banda chabwino. kuti aponye inu ndine amalawi tikhale cheru timvere zina zimene akunena mmenemo ndi zimene zikukhala ngati zikuvumbuluka pano komano zinthu zapadzana si panoyi chabe kuti ku nyumba ya malamulo aphungu athu nthawi zina ma issues amene ali very critical, yes, samapanga attend to. yes, tika akafotokoza tikaonera ndi ndikuza zimene amakhala nazo busy. Let's watch together. Madam Speaker, let me tell you about Limbi. Limbi, currently, Madam Speaker, 80% is owned by two people. Two people. The whole of Limbi. In my constituency, Madam Speaker, already one of them owns over 50 hectares of land where he's doing his fish farming. And as I'm talking to you right now, Madam Speaker, I have a petition from the people of my area called Chiwembe Housing, where this guy is so arrogant that he has gone to build his fence right on the main road. No one can touch him because maybe he's fixing our boreholes. Madam Speaker, this is serious. And as I'm talking to you, Madam Speaker, the city council in Blantyre and lands are about to give this guy 48 hectares of land, which was Chigumwa forest before. It pains me because this guy, if we go and dig him, Madam Speaker, he's got a British passport, not a Malawian passport. Madam Speaker, we can talk and talk, but this is a sad reality that we are facing. We talk of indigenous empowering ourselves, indigenous people, but it is not happening here in Malawi. Madam Speaker, I was watching a video clip just day before yesterday of a certain gentleman here in Lilongwe hosting a birthday party of his wife in Dubai. Madam Speaker, I could not believe it. He has 6 Bentleys parked in his car park, and he went and bought a brand new latest Bentley as a gift, a pink one, for his wife. There were Indian actors that were invited for this party. I'll forward you the clip, Madam Speaker. And this guy, Madam Speaker, this guy used to work in each and every office here, especially lands, then, and send in a mwana wa ujen, ndufuna ploti. And the guy was given without any questions. You find that this man owns over 300 plots here in Lilongwe. Madam, Sad reality. And udati ufufuze kuti atalankhula zimenezi Asami Suleiman that time. How did the house respond? Kuti ana achitenga ngati kuti wow, akwakutatire nditsekuleni maso, there's something going on. That was a serious alarm. It was. If I were there, I could have said, no, gentlemen, and hamini watenda fufuze. Titsatire nkhani. Mwamva amene afotokozera kuliyena ku Blantyre ayipanga capture Blantyre koma ali ndi British passport. Kuliyena anayipanga pa capture Lilongwe. Anthu amenewa ndi amenenso apitirira mpaka kukapanga capture zipani zathu za ndale m'dziko muno. Sasana siya paliponse.
And the sad reality, Jonah, is apart from these people, and when I mean opanga benefit kwambiri kupeza malo mosavuta komanso kugulitsa nanga khali nyumba zaboma mochipa kwambiri ndi anthu andali. Ndi umafuna kunena apo malamulo kunena kuti ndikuonetserani kapena ndikufotokozerani kuti kwenikweni zimene amakhala nazo busy ndi ziti. I wanted to hear that. Mudamvapo chifukwa utationa issue iyi mufanisa napita kumeneko. Issue iyi ndi issue yonena kuti mene ina pakidwa raise onse akumbali yotsutsa ndi kumbali yolamula agwirane manja amayenera kuima pamodzi kuti no, this cannot be happening in this country. Zikuchitika ngati zili zokhudza malamulo, let's change. Exactly. Koma udaona aphungu athu ikakhala nkhani yonena kuti tikukweza CDF bakha kuti tikukweza malawasi kumakhala kuvina mbwiza ndi mganda kumeneko mbali ya uku ndi ya uku ndi amuna omwe amatulutsa nthungululu kumeneko pakakhala kuti pali zija zokunena kuti azikuwa anene yes kapena kuti no, pakakhala kuti pali revision ya masalaries malawasi awo ndiye kumakhalano kung'amba kukamwa mpaka uku. Koma kuti tione issue iyi if we had tidakadzuka with this kind of revelation, it was a claim that time, but zina zimene adanena umu ndi zimene zakhala zikuvumbuluka mpaka pa. It's happening. Who would be surprised kumamva mena nankhula kuti amaenda maka kulanzi. John, how can one individual with a British passport here in Malawi own over 300 plots? Munthu mmodzi. How? Pamene tindi anthu ambirimbiri amene kumene kuja kumakhala kugubira akuluakulu chonde malowa chonde. It doesn't happen. And I think I had an interview the Honorable Iremia Chihana. I mean, so I think he has done some studies. He was very clear. Jonah, kudakhala kuti titetse mchitidwe wa foreigners kumango panga own malo carelessly. If we want as a country, we can. Koma ananena kuti sizingatheke chifukwa anthu amene amakhala panga capture the system. Ndi Malawi angati ali kunja kwa dziko lino amene ali ndi maplot opitirira 10 ku South Africa, amene ali ndi maplot opitirira chabwino 3 chabe ku United Kingdom, amene ali ndi plot angakhale imodzi kapena awiri ku India, ndi angati? Now inendo ndifuna ndibwereze and I don't regret these things. Kwathu kuno tili ndi adindo kapena kuti makandani amene timatitika ngoaona anthu akunja akhungulo siyana lathuli. We are not trying to be racist here. No. Amakhala ndi nthumanzi kwambiri. Amakhala ngati Yesu wafika. Don't even go there. Go to the bank. Mukaime palaini pa queue. Kuti mukumuona bankera uyo achimwene kumangotulukira wina wandevu zake zambiri kuposa zangazi. Oneka ngati Osama bin Laden choncho. Akangolowa ndi straight pa bank there, and you have no say. If you start speaking my French, even the guard can take you out of the bank. And pamene iweyo obre kuti ufike ndiye uchite amakuzana no azanuru aima line yake ndiyoyo. Ukhoza kupita pa bank there baja dama kuza kuti ya dikira nikaye imani kaye. So uyuyu why uyuyu from nowhere wangobwera anthu ena dziko muno tikwatenga mpaka ngati timilungu, tikwatenga mpaka ngati kuti iwowa ndiye ni golide ndi silver mdziko muno. Mufani mane akuti kangapo konse tili ndi zizima ndibwendeka dzu kodi dzu mane akabadzana kuti akulu we have been sleeping kwa nthawi yaitali tagona kwambiri ngati Malawi. And unfortunately, despite my promises clearing the rubble, we are still sleeping. Because we are still worshiping the same but this is a serious forum. Zinthu zo enake adaona ma loopholes, adawalankhula, atabwera kuti apange clear out those loopholes, seal those holes. Sana pange bukalibosi. Tizizilankhula Malawi atikumbukira. It's important. Muzidziwa wawa. Musamai wale kunena kuti
super high five akudakwanisa zimene so imene nde ndifuna imukayamba don't test my patience akusakala imukayamba muyambe atsogoleri imene ndikhoza kulolera kubandulana nanu tisiya zalandi mukayamba yokwanitsayi ndimafuna nene kuti ndifuna ndigwezana nanu kuti anthu amene dzikoli amene analitembenuza kulipititsa uku ndi anthu adyera andale anthu andale asokoneza kumbiri zinthu zimene zapangitsa ma civil servants ena kumera nyanga ndi mapiko exactly kuti there is nothing this one can tell me why I have a backing ya minister, I have a backing ya kuchipani. Panali ma issues aku area 43 kumusi kuja okay property yambiri land yambiri kumene kunagulitsidwa kwa anthu andale okay anthu atamba kukambirana zimaoneka kuti zikukhanga zikuvutirapo why ena ake andale adalowetsapo you understand yes malo oti akukanika kuwapanga develop yet we have anthu amene akanatha kupita kumenecho ndikupanga chani kupanga develop abada ndikuze ndi chonchi muyembekezere izi zizichitika ndimalankhulanga ndikuphochola but that's the painful truth when you have adindo okuti anali uku amene amati akaona unduna akaona UMP akaona ukhansala nkudzaona president amati apezano mpamba ngodi polemerera mwaona ndiye kuti plot imene ili kusalima imene sidathe kumangidwa ita within a year tuona kuti yatha kumeneko ena they are building houses mbona nyumba zina 43 I think in town ina tipita tijambule zimene it's important in 3 months it's important in 3 months foundation ndikukweza matan houses 9 in 3 months ndikutheka anthu nkulowa zomabweretsa anthu okuti anali otuwa ndimabwereza anali otuwa na chimene akufuna ayambe kupanga recover life yawo angakhale yakubaba shop amaiso angati ine pano no yanoitika mbabe yandevu musambu kuchikira utsoko khale mene tikamba kumapeto anthu achonera kuti all along amavutika chimene nakufuna nokungolowa kungoti mwasankha ndalama zili pati zikumapezeka mwansanga pati so anthu awawa wina akangopanga raise ka red flag kuti akuluakulu ndimafuna ka plot akukalowa pati iwe sinakuzepo nthenake kuti imene itatenga 27 million ndramayo igawidwa mote iwe sinakuzepo kunena kuti almost every president kwathu unamataka mboma kumakhala market secors akuti uwapeza mwenyene atakaumana ndi president congratulations I remember nthawi ya muthalika kudalowa 145 million yes kwa account wawo so ati imene ya anthu akufuna kwabwino basi kukungu athandiza so these issues amasekelera ndi adindo and when the fish is rotten from the head we have got a very big problem chikunimvetsa chisoni kwambiri Jona anthu obwerawa kupatsidwa malo maploto ochuluka mtawuni ayamba kulowerera mpaka m'midzi malo aja timaganizira kuti mukhoza kukhala ma mega farms umu tikhoza kuwathandizira alimi athu akhale ndi makalabu awo tiwapatse kaya malo oti akumbe kufupi ndi mtsinje athirire ulimi wathu tizitha kukolola kawiri katatu pa chaka akuperekedwa kwa anthu obwera so anthu obwera adzilima soya mdziko muno amalawi akuthekera kwawo akukwanitsa tikamadandaula by the end of the day kuti mafuta ophikira akwera boma liziti anthu atinakubana atalakwitsa zinthu from the onset program ino sitimapanga mobilize anthu to go violent no we don't we'll never do that koma adindo adzisamalitsa on how they manage people's emotions unava chichawo chomati anthu zimafika pachipota anthu amangotopa kungotopa mwenevera daga tula manager ya mzanga Robert Jiwa kumafika pachipota topi basi amafika po topa kungotopa ndiye akatopa olomfuti sawa amakuza kuti omba uphateni wachiteni wachi11 ukhale wewe so anthu akadzafika pachiponera kuti akuluakulu I think tikutoledwa ngati zinyalala people will rise and people will take possession. I keep saying Jonah, ndimatsutsa kunena kuti amalawi na anthu aulesi. No, they are not. They are not. I mean, you go to South Africa, you see how Malawians are working. You'll be shocked.
Amalawi inoti mwina skulu sanapitirize pa zifukwa zosiyana but they are able to work, they are able to hustle mpaka anthu adziko limene amachita nsanje. And for somebody like a politician to come and say inuyo mudzilimbikira kugwira ntchito ndinu anthu aulesi, I take it as a serious insult. Kutukwana ndi phuzo. Akagwira ntchito kutiko, where are the companies? Companies are closing. Pangani ma mega farms, kulibe. Tipange Green Belt Initiative, tilembe ntchito achinyamata, amene akuchoka kubunda every year graduating, palibe, zero. There is nothing happening. And timakamba dzulo manesi 3,000 we are losing out big time. We have this commercial break. We'll be back shortly. After that Katsukuluza kunam. Beyond your home, away from home. Beyond quality. Beyond expectations. Crossroads Hotels, Malawi's elegant and luxurious hotels. Free Wi-Fi, laundry services, 24-hour room service, conference facilities, fitness center, and all you need in a place to call home. Visit us and experience hospitality and excellence beyond your expectations in both Blantyre and Lilongwe. For more details, contact the following numbers. Nyengo yozizira yafika. Akatswiri za nyengo afotokoza kuti chaka chino kuzizira kwambiri kuposa zaka za mbuyomu, kutanthauza kuti matenda amene amadza ndi nyengo imeneyi atha kukhala ochuluka, kupewa kuposa kuchiza. Musalole kuti mavuto ngati chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira ndi ena otere akusowetseni mtendere pa nyengo imeneyi. Chulukitsani chitetezo cha mthupi mwanu ndi ma herbal supplement a Maranatha kuti mupewe mavuto odza ndi matenda amenewa. Ma herbal supplement a Maranatha amathandiza kuchulukitsa chitetezo cha mthupi, zomwe zimapangitsa thupi kukhala ndi kuthekera kumenyana ndi matenda monga chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira, BP, sugar, matenda a mtima, chiwindi ndi mapapo, kuocha kwa miyendo komanso mapazi, ululu pokodza, likango komanso mitundu yambiri ya kansa. Musapsinjike chifukwa cha nyengo yozizira. Imbani foni lero pa 0888381131 kapena 0996867190. Maranatha Natural Healing Ministries, dziko la Tanzi, mabanja a Tanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Welcome back. Tipitirize ni nkhani yokhudza ku Netball Association of Malawi. Ukujona number 1 kula anthu athamu, anthu malidziwa athamu, Anthu odzimva. Amatama kwambiri. They are odzimva, they are so bossy. Kudzimva sugar, kaya ndi uchi, kaya ndi honey, I don't know how they operate. Anthu kumeneku amaitenga namuyi ngati ya kunyumba kwawo, ngati ya pa living room pa kwawo, kapena khola la kwawo la nkhuku, namuyo say. For so many years, For so many years. No wonder mpira wathu wa manja wa nchembere mbali kulowa pansi pano. It's not kalekale imene every time tikakumana ndi South Africa timayikwapula kwa basi. Sitimaona aso zokuti anthuwa khungulawo ndi loyera timakwapula. I remember the times of Ajina Mary White. exactly. Pang'ono ndi pang'ono chinthu chichamba kulowa pansi. I remember there was a time osewera akatswiri mbamba ande ngati mwawi anadzena ozera akuluakulu iyayi. Why? Anthu akuchitengera chinthuchi ngati chakwawo. Munanena kuti kuli anthu odzimva Athamo.
kuliso anthu adiera osathaso ntchito. yes pamene po mafuna kuti kuladiera the only reason they are there ndikudya pamutu pa maplayer. Very incompetent people. I mean, what on earth is this mediocrity? Yomatiuza kuti ndi training chabe ndi results sititulutsa. Taxpayers money? Ndalama zanu zatu. Ndawamva asundizayo madisi chair wa Malawi Council of Sports. Awa kuna mngu kufunika ma report. In fact, kufunika discipline. In fact, the headline in the Nation says Nam cheated on South Africa trip. Akutuza dziko lino kuti tili ku training. Pamene amatsanzika adapita ku tournament. It's Tri-Nation series. Anataka funding. Anakatenga ndalamazo za matumba Malawi amene paka dali pano akuvutika kwambiri kuti apange khofu msonkho uja amene pakumavuta kuti upeze ndalama. Now, Aubrey, awawa akunamuwa. Awawa. Uku kufunika overhaul. The challenge is kuti kuli anthu amene amapita kukapikisana nawo amene chidwi chenicheni chofuna kutukula masera mpira wamanje alibe. Akuwapangitsa maplayer athu ngati satha. Exactly. Maplayer athu Jona tisanamizane achina Mary aja achina Takondo Alwazi afupi but they have that pure talent. No, tika nato pa dziko lonse lapansi. If you ask ourselves questions, ndichifukwa chani Flames imapezeka kuti simachitwa mochita kukondweretsa kweni komano we have got the Football Association of Malawi ili ndi mavuto ake inde komano there's visibility. Yes. Kuti machitachita kumene kucha umathawa mwana ulo akupanga ishi awa anamuwa. It's high time we got rid of Antonina kuti sakudziwa chimene akupanga malonga ati awa. And to make matters worse mene nazoonera kuti muna for quite a long time anthu akakwangu asekerera akamachita zopotoka kumawasisita maplayer mafuna kama nkhani ya allowance. Yes. Kambiri mbiri takati kumva maplayer akanopidwa kampo nkhani yake allowance namuside ndetse bwino. Takati kumva ife ma reports onena kuti kuli ma officials ena yake oduka mitu amatama aja makamba waimbira phone osayankha. Every time you call them amakuza kuti atali meeting mukambira kanjani zokuba allowance ngati mapanga za zenu mukabwera kunja ku zopakula pa ndalama za maplayer. Akuti komi I'm in a meeting mukutani mo meeting imo as if you do anything meaningful. Awa ndithu sikuti wafa kuzakatutuluzamo our sports council azachite kupita kukatutuluzamo kuti get out. We need a complete overhaul. And I'm glad ndi Richard Chimwendo Banda kunena kuti tikamakamba za sports watu tisamakanga na football. Football munati muone titandikeso chidi ku netball ndikupanga clean this mess ya kunamui. Ndikuamba kweka ako to fret tikonzeso namu yathuyi netball yathuyi and bring the right people support it. You have the quiz going all the way. Jonah, awa anamuwa already nziko muno ngati timakhala proud ni nkhani za masewero imene imatinyadiditsa kwambiri kuti timamve kuli Malawi Central Africa or Southern Africa koma kuchita bwino chotere ndi imene Flames imapatsa lichipa. Flames ndawawa timatha kumanyapula matimu ngati Jamaica ija bwino. Yes. England ija kutengetsana ndithu nokhaso nomazoza tu wow. Pano we are plummeting, dwindling chifukwa cha anthu amene akukanika kugwira ntchito yawo bwinobwino, anthu amene adzadza ndi dyera ndi nkhwinthi ndi umbombo zomalowetsa ndale ndi makamba tena akandiwina kunena kuti ukatuione football umamva kunena kuti kuli league kumpoto kuli under famu yomwe mwana kuti kuli national leagues. When you come kuno they have packed Southern Region. Is this Netball Association of Southern Region? And how do we pick the players? If we are to pick players, I mean, as I say, we're mu national team, ya Queens, tukuendelea kutenga ma player on merit. Kumpoto kulindani, ku Central kulindani, ku Southern Region kulindani. Komanso metupanga pano, basi timu ndi ya ku Southern Region. Awiri okha ochepa chabe amene akutengedwa kwinawo. As a result, this is what we are saying. Ukamaka bato even ndi mawerenga tsuli na mpepala amene achimwenda amene no review ma allowances akwizi. Kuti I'm like ku training 5,000
Zilupesa chisoni. Compare ndi zimene Flames amalandira. Ana amene ali ku primary school akumamenya netball akhala ndi chidwi cha mtundu wanje akamamva za ma 5000 at national level. Mukamenya ndanzanu amene akulandira ma US dollars ma pounds. Ukapolo mmasewero chani. So uku kutsukuluza kwache. Ukuku. Choyambirira. Akansu tiyambire boards of South Africa. Tiyambire apapa. Somebody has to be held accountable. Heads have to roll here. Chibwana ichi zoduka mitu zamadzera mphungu izizi ayi. Misonkho ya Malawi ndonena uno silipereka malizatsi. Kuti chani? Kuti ndani inuyo? Amadzimva kuti chani kuti wo. Basi tsokolera titsika nthawi. Baberazi bayena akwizi khanga amasa. Osapota namu. Osapota zomwezi. Ndamuona Catherine Muthani ali pa window. Khangara nditi maudindo kunamu. Kapela kumalowa zina ngwi akuzikutisimitsira TV 10 zimita tsanzikali. Ine ndichona pa ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kona program ine ya Katsukuluza makomanonse. Rainbow Television Katsukuluza, the moment of truth is here. My name is Aubrey Kusakala. Tukusieni ndi mawu onena kuti odekha atadekha motani sadekera pachulu chachiswe chifukwa chimating'inda. Bye-bye. You are watching Rainbow Television, a commercial national broadcaster with programming that strives to inform, educate, and